M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kwa amene amakonda Mulungu, amene adaitanidwa m'chikonzero chake, chilichonse chimakhala chabwino. Ndipo Mulungu mwini adawasankha iwo, kukhala ndi chifaniziro cha Mwana wake, kuti athe kukhala woyamba mwa ambiri, abale ambiri. Ndi ndani amene angathe kudzudzula? Ndi Khristu yekha amene adatifera, Khristu amene adauka chifukwa cha ife, Khristu amene amatipempherera. Kwa amene amakonda Mulungu, amene adaitanidwa m'chikonzero chake, chilichonse chimakhala chabwino. Ndipo Mulungu mwini adawasankha iwo kukhala ndi chifaniziro cha Mwana wake, kuti athe kukhala woyamba mwa ambiri, abale ambiri. Pamaso pa zonsezi, kwatsala chiyani chakuti tinganene? Popeza ngati Mulungu ali mbali yathu, ndi ndani angalimbane nafe? Kwa amene amakonda Mulungu, amene adaitanidwa m'chikonzero chake, chilichonse chimakhala chabwino, ndipo Mulungu mwini adawasankha iwo, kukhala ndi chifaniziro cha Mwana wake, kuti athe kukhala woyamba mwa ambiri, abale ambiri. Ndi ndani angatilekanitse ndi chikondi cha Khristu? Mavuto sangathe, zowawanso ayi, ngakhalenso mazunzo ayi. Kwa amene amakonda Mulungu, amene adaitanidwa m'chikonzero chake, chilichonse chimakhala chabwino, ndipo Mulungu mwini adawasankha iwo kukhala ndi chifaniziro cha Mwana wake, kuti athe kukhala woyamba mwa ambiri, abale ambiri. Ndi chiyani chingatilekanitse ndi chikondi cha Khristu? Kale silingathe, tsopano ayi, ngakhalenso m'tsogolo ayi. Kwa amene amakonda Mulungu, amene adaitanidwa m'chikonzero chake, chilichonse chimakhala chabwino, ndipo Mulungu mwini adawasankha iwo kukhala ndi chifaniziro cha Mwana wake, kuti athe kukhala woyamba mwa ambiri, abale ambiri. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Tikuyembekeza ndi chikhulupiriro zaulere za kubwera kwa Mpulumutsi wathu. Mtima wanga umakhala chete kuyembekezera Mulungu yekha, popeza chipulumutso changa chimafumira kwa Iye. Iye yekha ndiye thanthwe langa, chipulumutso changa ndi linga langa, sindidzagwedezeka konse. Kodi nonsenu mudzaukira munthu mpaka liti, kuti mumgwetse pansi ngati khoma lopendekeka, ngati mpanda wogwedezeka? Cholinga chao nchongofuna kumtsitsa pamalo ake aulemu. Amakonda kulankhula zonama, amadalitsa ndi pakamwa pao, koma mumtima mwao amatemberera. Mtima wanga umakhala chete, kuyembekezera Mulungu yekha, popeza chikhulupiriro changa nchofumira kwa Iye. Iye yekhayo ndiye thanthwe langa, ndi chipulumutso changa, ndiye linga langa, ndipo sindidzagwedezeka. Chipulumutso changa ndi ulemerero wanga, zonsezo zili kwa Mulungu. Mulungu ndiye thanthwe langa lamphamvu, ndiye kothawira kwanga. Anthu inu, ikani mtima wanu pa Iye nthawi zonse, muuzeni zonse za kukhosi kwanu. Mulungu ndiye kothawira kwathu. Anthu otsika ndi mpweya chabe, ngakhale anthu okwera ndi nthunzi chabe, onsewo ndi oluluka pa sikelo, ndi opepuka kupambana mpweya. Musakhulupirire kuti zachiwawa zingakuthandizeni. Musaganize kuti kuba kungakupindulitseni. Chuma chikachuluka musaikepo mtima. Mulungu adalankhula kamodzi. Ine ndaphunzirapo zinthu ziwiri. China nchakuti mphamvu ndi zanu Inu Mulungu. Chikondi chanu nchosasinthika Inu Ambuye. China nchakuti Inu mumabwezera munthu molingana ndi ntchito zake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tikuyembekeza ndi chikhulupiriro zaulere za kubwera kwa Mpulumutsi wathu. Chilimbi 2. Mulungu atidalitse ndipo kuwala kwa nkhope yake kutiwalire ife tonse. Inu Mulungu, mutikomere mtima ndi kutidalitsa. Mutiunikire ndi chikondi chanu. Njira yanu idziwike pa dziko lonse lapansi. Chipulumutso chanu chidziwike pakati pa mitundu yonse. Mitundu ya anthu ikutamandeni Inu Mulungu. Mitundu yonse ya anthu ikuyamikeni. Mitundu ya anthu isangalale ndi kuyimba ndi chimwemwe, chifukwa Inu mumaweruza anthu mwachilungamo ndi kuwatsogolera pa dziko lapansi. Mitundu yonse ya anthu ikutamandeni Inu Mulungu. Mitundu yonse ya anthu ikuyamikeni. Nthaka yabereka zipatso zake. Mulungu, Mulungu wathu watidalitsa. Inde Mulungu watidalitsa. Anthu onse a kumathero a dziko lapansi apembedze Iye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu atidalitse ndipo kuwala kwa nkhope yake kutiwalire ife tonse. Chilimbi 3. Kudzera mwa Iye zonse zidalengedwa, ndiye asunga zinthu zonse pamodzi. Timapemphera kuti muziyamika Atate, amene adakuyenerezani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu awo mu ufumu wakuwala. Adatipulumutsa ku mphamvu za mdima wa zoipa, nkutilowetsa mu ufumu wa Mwana wake wokondedwa. Mwa Iyeyu Mulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Khristuyu ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye Mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa Iye Mulungu adalenga zonse, zakumwamba ndi zapansi pano, zooneka ndi zosaoneka. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa Iye, zonsezo adalengera Iyeyo. Iyeyo analipo zinthu zonse padakalibe. Mwa Iye zinthu zonse zimalumizana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa mpingo, thupi lake, ndiye gwero lake, woyambirira mwa ouka kwa akufa, kuti pa zonse Iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa Iyeyo Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi Iye mwini, zapansi pano ndi zakumwamba. Adachita zimenezi pakudzetsa mtendere, kudzera mwa imfa ya Mwana wake pa mtanda. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kudzera mwa Iye zonse zidalengedwa, ndiye asunga zinthu zonse pamodzi. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 1 Petro 5 verse 5b mpaka na 7. Nonsenu khalani okonzeka kutumikirana modzichepetsa. Paja mawu a Mulungu akuti, Mulungu amatsutsa odzikuza, koma amawakomera mtima anthu odzichepetsa. N'chifukwa chake mudzichepetse pamaso pa Mulungu wamphamvu, kuti pa nthawi yake adzakukwezeni. Tulani pa Iye nkhawa zanu zonse, popeza kuti Iye ndiye amakusamalirani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mutisunge Ambuye monga wokondedwa wanu. Mutisunge Ambuye monga wokondedwa wanu. Tisonkhanitseni pansi pa mthunzi wa mapiko anu ndipo mutisunge monga wokondedwa wanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mutisunge Ambuye monga wokondedwa wanu. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Ambuye, ndi mphamvu ya dzanja lanu, mutsitse wodzikweza ndi kukweza wodzichepetsa. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraele, pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, ndi mphamvu ya dzanja lanu mutsitse wodzikweza ndi kukweza wodzichepetsa. Mapemphero. Okondeka abale ndi alongo, tiyeni tikondwere mwa Mulungu wathu popeza amakondwera akamatsitsa zabwino pa anthu ake. Tiyeni tipemphere molimbika ponena kuti, Wonjezerani chaulere chanu ndi mtendere wanu, Ambuye. Mulungu wamuyaya, kwa Inu zaka zikwi zili ngati tsiku limodzi. Tithandizeni kukumbukira kuti moyo uli monga duwa limene limaphuka kummawa kenaka madzulo limafota. Wonjezerani chaulere chanu ndi mtendere wanu, Ambuye. Apatseni anthu anu chakudya chowathetsera njala, ndi madzi amoyo othetsa ludzu lawo pa nthawi zosatha. Wonjezerani chaulere chanu ndi mtendere wanu, Ambuye. Lolani anthu anu okhulupirika kufunafuna ndi kulawa zinthu zakumwamba, ndipo lolani kuti ntchito zawo ndi zokondwerero zawo zilunjike kwa Inu. Wonjezerani chaulere chanu ndi mtendere wanu, Ambuye. Ambuye, tipatseni nyengo yabwino kuti tithe kukolola zipatso zosiririka za padziko pano. Wonjezerani chaulere chanu ndi mtendere wanu, Ambuye. Ambuye, tipulumutseni ku zinthu zonse zoopsa, ndipo tsirani madalitso ochuluka pa nyumba zanu. Wonjezerani chaulere chanu ndi mtendere wanu, Ambuye. Aonetseni masomphenya a nkhope yanu anthu okhulupirira amene adatisiya. Aloleni kuti akondwere pamaso panu. Onjezerani chaulere chanu ndi mtendere wanu, Ambuye. Onjezerani chaulere chanu ndi mtendere wanu, Ambuye, pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Ambuye Mulungu, amene dzina lanu lili loyera, chifundo chanu ndi chodziwika pakati pa mibadwo ndi mibadwo. Mverani ndi kulandira mapemphero a anthu anu, kuti potero ayimbe mosalekeza za mphamvu zanu zachifundo. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.